Хушка кушак, путек, сар кӗпеллӗ пукане харӑс темиҫе тетте хучӗ вӑл сӗтел ҫине. Итлемеҫҫӗ теттесем, кушак ӳкрӗ урайне. Эп сана мӑр-мӑр тесе вӑл кӑнтарчӗ пӳрнине. Пукане ҫыхасшӑн мар сар ҫеҫкеллӗ тутӑрне. Пултаратӑн вӗт шӑнма, тет Аленка теттине. Упине ҫӑмламасне ташлама хушать вӗҫрен. Леш силлет вара пуҫне пружинсем пушаниччен. Попугай кӑвак сӑмса аптратать Аленкӑна. Ни тӑмасть вӑл ҫакӑнса, йӑванма пӗлет кӑна. Лар кунта, пукан ҫине хучӗ вӑрӑм сӑмсине. Попугай теттесене тӳнтерет персе анать. Ан пӑсӑс хитре вӑййа, тет Аленка вӗрентсе. Хӑшкӑнчӑк попугая тӑратать вӑл теттесем.